Stream into live tai le. Oh, okay. Hello, hello. Leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh i dam kim hiam aw? Tuni tak in ah, USA a dingin nitak ci-in maw, Kawlgam a dingin ah zingsang lam maw, Kawlgam lam nisuahna lam a dingin ah zingsang lam a dingin ah hi la, good morning, zingsang pha ci-in tua na khut hong len masa ing. Tuni in ah Zomi Innkuan USA in ah i mipihte a ding sum le thaman la lo in ah kipumpiakna, i vengte kamkawm le hang i tawm ngaihna maw, phatuam ngaihna, kipumpiakna nasepna, volunteer nasepna tawh a kisem, gambel vai, refugee vai tawh kisai in ah nasepna panin ah tuni in ah nasepnate update na ci-in ah, Mangpau in update na ci-in ah, ei pau in ah thuthak omte zaksakna khat hong nei nuam ka hih manun ah, hih bangin ah Zomi Innkuan USA media panin ah live stream hong bawl hi ung cih tua masa in ah hong gen nuam ing. Tuni in ah Zomi Innkuan USA refugee program panin nasemte ahi zongin ah, hiah Pu Kham Sang, Sia Kham Sang ahi zongin maw taw, Pu Francis Kham ahi zongin ah, Pu Zo Tuang ahi zongin ah, Pi Dim Sian Ngai ahi zongin ah, Pu Alice ahi zongin ah, Pu Khawm Pau ahi zongin ah, lai ah om ung in ah, tu in ah a beisa hun a i septe ahi zongin, mailam ah a kisep sawmte ahi zongin ah, a tomkim in ah pulakna, mipite tawh kizopna pulaknate hong nei dingin ah hong kithawi hi ung. Tua ma in ah, Zomi Innkuan USA in ah i gambelte refugee, Malaysia lam ahi zongin, Thailand lam ahi zongin ah, India lam ahi zongin ah, i van zawhzah in van ding cih a kigel tak ciangin ah, USA gam sunga om pawlpite, thu um mite, mi khempeuh in, Zomite khempeuh in lunglut vei itna mah tawh nong piakkhiat uh ahi sum a kidong mate, khualzin gamvak mite a dingin ah huhna a kidong pen dollar 30,000 kim tuni ciang dongin a kingah khin hi cih tua a masa in hong gen nuam ing. Tua pen nang le kei in ah i mite a dingin ah i huhna, i panpihna ahih mah bangin ah, nang le kei banga hamsatna a tuak ngei mite a dingin ah noptuamna a om theih nadingin ah i huhna ahih manin ah manpha mahmah ding hi. Tua refugee program huhna pen, sum le pai pen ZIUSA i bank account, Zomi refugee bank account ah a tuam in ah kikem vilven in ah, kisawk kha lo in ah, zat nai lo in ah kikoih hi. Tua sum pen koi ah kizang ding hiam cih leh, gampua mission ci-in ah, USA gampua lama mission sep theih nadingin khatna a ngimna kinei in ah, tua pen ZIUSA refugee program sunga tanute le USA gam sunga om palaite, mi uliante, kumpi nasemte le panmun nei thuneite tawh khualzin gamvakna ah zin le vak a dinga a kisapnate zat dingin kizang ding hi cih tua le, a nihna a zenzen in ah a sumte a kicing mailam ah nong piakkhiat, nong piak beh lai nading uh le, hih gam sungah zong a kisam tampi om ding ahih manin ah tua dingin kizang dingin ah, tua lo refugee vai lo tawh kisai in ah kizang lo ding hi cih tua zong khat vei hong gen nuam ing. Tu in ah hih ZIUSA refugee vai, ahih kei leh ZIUSA in ah, ZIUSA kipawlna in ah Zomi gambel tawh kisai a sep a bawl vai tawh kisai in ah thuthak a omte a pulakna le a update na hong nei dingin ah, a masa pen in ah Sia Francis Kham, amah hun pia ni maw taw. Lungdam ei Chairman Pu in ah, tuni pen a lamdang in ah ka omna Oregon a tawntungah a nim dildial hi in ah, tuni in ah ko kia guah a zui in ah nuamsa mahmah ung cih a masa pen in ah lungdamna thu le lungnopna thu hong gen nuam masa ing. Bang hangin ah hong gen masa se ka hiam cih leh, mihing i cih pen zato pai ciangah a kidam lo bek hi lo in ah, i om muanna zong i lungsim dam kei leh tua pen healthy kici thei lo, Mangpau healthy kici in ah cidamna hi lo maw in ah, zato pana damna bek hi lo in ah, i om muanna i lungsim damna zong tua damna ahih manin ah, tuni pen ko Oregon lama omte pen ka lungdam mahmah hi cih lungdamna thu tua hong gen nuam masa ing. Ina tua khit tak ciangin ah, hi a nihna ah lungdamna thu mah ahi. Tu teng zong hiah ei Zomi gambelte a vai a vei, i Zomi pih lak panin ah siate maw, Malaysia lam pai cih i zak tak ciangin ah, a diakdiak a ko Oregon Portland panin ah Sia Pau maw, Sia King Mang zong kihel thei manin ah ko khua panin ah lungdamna nih om hi cih tua zong gen nuam ing. Ina bangmah zongin ah i mite pen i vei ding thupi hi. Ina i va veh ding cina khat om ciang i va veh mah bangin ah, haksatna a tuakte i va khoi i va vanna in ah tua pen ei Pasian thumte gamtatna a hoih hi a, tua dan a gamtatna in ah a thu hoih khat hi ci-in ah tua ken lungdamna thu tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih den a i cih siate i paina tungtawnin ah zong a beisa hun in ah kimuh toto na a om a, tonkhawm ding hong pai, Malaysia lamah i mite vankhawm ni cih a, gelkhawm ding, paikhawm ding cih gelna om hi mah ta se leh amau gelnate, amau gelna hi a, Zomi Innkuan USA i gelnate zong a tuampi khat ahih manin ah, kiton thei lo bek hi. Ahi zongin ah a sawt lo a kimu ding hi hang cih tua hih mun panin ah khat veng gen beh nuam lai ing. Ina beisa lamin ah zong hih refugee gambel tawh kisai in ah, bang hi a thu pulakna kha khat a khat vei pian kinei toto in ah a beisa gelnate zong khat vei kigen khin. Ina tu in ah mailam a gelnate la bangteng kisem hiam cih tua tawm khat, bang hi a gen beh nuam lai ing. Ina tua tulaitak a Malaysia lamah a ven, ang van ahi siate zong om ahih tak ciangin ah amau vanna teng zong lungdam mahmah cih tua zong Zomi Innkuan min tawh lungdam ko hang mate. Ina amau pen hih Pasian nasem ahih mah bangin ah khalam tawh kisai ko na na tau, na la nung a cih mah pen amau pen khalam tawh kisai in ah amau na na pai ahih manin ah, amau i sepnate zong ei Pasian thumte khat hihna tawh lungdam huai mahmah. Ahi zongin ah Zomi Innkuan Refugee Program in ah bang gelna kinei hiam cih leh ko pen khalam ah Pasian thum hi hangin ah ko i ngimna pen va pai ding a thu va ngetsak cih bang hi lo in ah amau kisapna ni khat pan ni khat khit, ni khat khit bangteng kisam uh hiam? A diakdiak in ah hih US ah gam thumna ah koici dan ah tung theih nadingin ah lampi koici leng, koi lampi ah gel leng hoih ding hiam cih tua ngimna bulpi a kineih mah bangin ah, tua November ci mai ni maw, ina mai kum mai kha sung ahi zongin ah a sawt lo in ah hih Zomi Innkuan Refugee Program te i mainawtna tua lakah a thupi penpen bang om hiam cih leh, hih lam panin ah kumpi thuneite maw, ina tua lamah pai dingin ah kipawlna makaite tawh kimu ding cih tua ina tulaitak a kigelsan laitak hi in ah, tua gelna sungah den a i cih a tangzai thei penpen mi tampi tak i thugennate ngai nuam ngiat ung ci a tuate va veh ngiat ung cihna hi in ah, a sawt lo in ah tua tawh kisai in ah a kicing zaw in ah a hun zui in ah kisak kik ding hi cih tua kiallap cipak ni in ah tua lote bel kidamzak mai ni. Ina Zomi Innkuan Refugee Program zong November kha pai ding cih hi mah ta se leh den a i cih dan in ah, gelna tuamtuam kinei to in ah, buaina tuamtuam kinei to. Ina tua lakah tulaitak bang kibuai hiam cih leh, hih community sponsorship ci in ah, ei Zomi ahih kei leh biakna kipawlna, beh kipawlna, khua kipawlna mi sagih pha in ah tua tungtawn in ah, gam nihna omte panpih in ah US a lut theih nading, ahih kei leh gam thumna hong pai theih nading vua a kisamte vaihawmpih ding cih tua kibuaipih laitak hi in ah, tua kibuaipihna sungah a diakdiak in ah bang kisam pen hiam cih leh, hih Malay gam nihna panin ah gam thumna lut theihna MY nambat, bang hi a, alien nambat a kici maw, tua a ngah khinte pen tua program sungah lut thei in ah, manlang taka gam thumna pai thei ding cih tua a kingim laitak hi. Tua khit tak ciangin ah, tua sungah a diakdiak in ah, tu kum pen bang thu lamdang om hiam cih leh i kumpi in ah nunga zong kigen khin in ah, gambel 125,000 la ding ci hi in ah, tua 125,000 pen, tua sungah ei mi tampi tak hong kihel theih nadinga, ahih kei leh ei mi tampi tak hong pai theih nadinga ei mimal khat ciat i hanciampihna le ei tuate panpihna den a i cih community sponsorship program tungtawn in zong a manlang zaw deuh a kivaihawm thei ding cih tua hi in ah tulaitak hih nisuahna lam pana, agency khat tawh kihona kinei in ah, tuate tawh a lem thei a, e lawmte pau le ei deih dan a bat le ei sepnop dan a bat le a sawt lo a, tuate tawh thukimna laikung laidal bawl ding in ah, tua panin ah ei lunggulh dan a i mite sam thei ding maw, ahih kei leh amau deih dan a en sam ding cih tua pen a siangta thukimna om khit tak ciangin ah tua maban nasepte kizom ding cih tua tu laitak ka buaipih mahmah thu khat hi. In ah tua khit tak ciangin ah, hih den a i cih, ei a beisa hun in ah tu laitak gam nihna a cian tampi tak le hih US a tung khinsa tampi tak omte lakah min kibang cih tua pen tuma kum 5 sung dawi a bang hi maw. In ah koi pan a koi ci pat ding, koi pan a a mong hiam cih dan a, tuate khempeuh pen lunghimawhna tampi tak kinei in ah, tua vai zong kinungzui toto in ah a kisam bang in ah tua zong kivaihawm to ding hi cih tua tawm khat pulakna nei ni in ah, mai kha hih dan in ah i kimuh kik tak ciang ah tua a kicing zaw in hong gen nung in ah, tua vai zong maban kipan to in ah, a diakdiak den a i cih gam nihna pan a gam thumna a leng thei ding a ready te tua a tam thei thei hong tun theih nading a, ei mipihte, ei sungah mipihte i hun theih nading a tua hih lam panin ah kiphungvuh in ah tua maban kinei. Tua khit tak ciang ah den a i cih, a beisa kum tampi tak sung in ah min kibangna tawh gam nihna tam sauveipi tak a awkte ahi zong in ah, hih gam thumna hong tung khin un in ah tua lai mun ah zong maban a kizom thei lo pawlkhatte ding in ah koici dan in ah tua panin ah suahtakna ngah thei diam cih tua kigel in ah, tua pen hih lam hong tung khinte le hih lam hong tun theih nading a lampi a kivaihawm ci mai ni. In ah thupi penpen ah gam nihna a omte in ah hih lam hong tun theih nading a, den a i cih, pawlkhatte tu laitak bang Kawl gam nihna Malaysia bang ah pen mi a dawl a dawl a, nisim a pen mi tampi tak tung in ah, hih gambel suahna laidal ahi zong ah tua pen ngah hak kisa mahmah cih teng a kipan in ah tua lampang tawh kisai in ah pen den a i cih, hih lam panin uliante a sawt lo a paina tungtawn in ah hong ciah kik uh ciangin ah koi cih ding hiam cih ngimnate kikum to ding in ah, mai kum sung hih Zomi Innkuan USA min tawh hih gambel tawh kisai in ah tuate koi cih leng a phual ah koi ci dan in ah ci a, Zomi Innkuan refugee program ngiat min tawh khatvei a gam va kisik kik ding in ah, tua a kisik kik tak ciangin ah den a i cih, kisam teng koi lai mun ah koi cing kisam a, koi lai mun ah koi teng kimu ding, hih khop theih ding om hiam cih tua uliante tawh kipawl kik in ah, uliante tawh na sem khawm in ah tua vaihawmna kinei ding hi cih tua tomcing kim in ah, bang hi a, Zomi Innkuan refugee program tawh thupulakna ci ni in ah, tua mun san ah bang a thupi penpen hiam cih leh a khatna ah, tu laitak a kibuai pen, ei mi le ei mi US hong tun theih nading a kihuhna khat, tua khit tak ciang a min kibangte nih, tua khit ciang a thumna, gam nihna pan a gambel tampi tak kila in ah, tua gambel a kila khempeuhte pen a diakdiak a hih US hong pai nuamte ahih leh US kumpi in ah tua mimal teng khat le 25,000 a lakna sungah tampi tak hong kihuh, hong lut theih nading in ah, Malaysia, Thai, India a phual va sik ngiat in ah, tua amau i kisapnate a tisa in ah, thu va kan in ah, tua panin ah mai kum sunga, tuate sungah mah hih khuaitan sungah maw, US kumpi i khuaitan a piakna sungah ei mi i lut theih nading a tua maban vaihawmna a sawt lo a kinei to lai ding hi cih tua, ko lam panin nasepna mipite tungah, den a chairman pu cih mah panin ah nong piaksa uh, nong panpihnate uh sum pen tua dan a kizek ding a tua lampang ah gelna kinei cih tua, tua teng hih lam panin ah thupulakna ci ni. Lungdam ei leh. Lungdam hang ei leh. In kicing mahmah ei. In a masa in ah a kicin mahmah kawmkal ah lungdam takpi hang. Hih gambelte tawh kisai in ah i huhna ahi zongin a hong pia mipi pawlpite khempeuh tungah zong a kikkik in a thakthak in ah khatvei lungdam hong ko kik nuam ung. Tua khit ciangin ah, a sem a bawlte mate hih a volunteer a hong paite ci mai ni. Te tungah zong na hun piaknate uh ahi zongin ah nakpi takin lungdam hang cih tua, tua le i mipite adingin ah na khualmatna uh hi bek hi in ah sum le pai thalawhna hi peuhmah lo, sum le pai lametna hi peuhmah lo in ah i kipiaknate mailamah zong volunteer tam semsem a kisaphun ding om ding hi cih tua khatvei hong gen nuam ing in ah mission pen Den a i cih mah bangin ah gampua mission om in ah gamsung mission kinei in ah gampua mission ah i cih daktakin ah a beisa in ah khualzin a kisawmna pen mai November kha sungin ah kizin thei kha ding hi cih ngimna kinei in ah ahi zongin ah a vai tuamtuam lemlohna hong om ahih manin ah tua pen kipostpone lai phot ding a, mataw, November kha a zin ding pen kipostpone lai ding a, tua zinpih ding so a kisawm hong zui thei ding ahih kei leh ulian lam pan ahi zongin ah, thunei lam pan ahi zongin ah hong zui thei dingte lem hun zawk deuh mai kum lamah ahi zongin mataw February kha sung kisawm photphot hi cih tua khatvei mipite tungah hong gen nuam ing. Na lungkia nai kei un, mate, na ngak lai un cih ding hi in cin mataw, na lungkia nai kei un. Bang hang hiam cih leh hih lamah a foundation hoihtakin kichiah in ah kumpi kibawl in ah kumpi ahi zongin thunei lamte zongin kizoppih, networking mate, kizoppih dimdiam a kibawl bawl in ah kisemsem hi cih tua. Bang hang hiam cih leh a bul kip photphot ding cih lunggulhna zong kinei in ah a bul a kip ciangin ah a dawl lamah pakte hong palkhia thei ding hi cih ngaihsutna zong khatna om in ah tua ciangin ah gamsung ka cih ciangin ah US gamsung a om community sponsorship ci in ah ZIUSA kipawlna min tawh local Zomi innkuan khempeuh in ah Malaysia a omte ahi zongin ah mate gamdang a omte pen sponsor theihna dingin ah structure kibawl in ah kipawl zia, kizop zia kinei in ah a sawt lo in ah local a om Zomi innkuan khempeuh tungah subcommittee ding hong kingen ding a mate, tua tungtawn in ah palai kizoppih ding, operation manager kici in ah tua panin ah Zomi innkuan USA a refugee a officer te tawh kizom in ah tua panin ah local panin ah pawlpite tawh a na kizom suk in ah pawlpi khat in ah ko mi case number, case bangzah sponsor zo ding, sponsor thei ding, sponsor nuam ka hiam cih tua kizom dingin ah community a om local pawlpi khempeuh in ah ei sep theih ding tek mate, gentehna na case na sepna case manager khempeuh kisem dingin ah tua a sawt lo in ah hong kitangko khia ding banah tua tawh kizopna dingin ah local Zomi innkuante bulphuh in hong kipai ding a mate, local Zomi innkuante in ah a local a om pawlpi khempeuh hong contact in ah amau kiangah amau khua sungah om committee, refugee subcommittee ci in ah hong bawl ding uh hi cih tua zong hong zasak, khatvei hong zasak pha nuam ing ei. Tua khit ciangin ah dan a i cih ZIUSA huam sungah om Zomi khempeuh a tung khempeuh, US gamah a tung khempeuh min kibang, ahih kei leh case hamsa pawlkhat zong thuneite lam panin a kiphuphu, a kinawknawk hi in ah tua zong Pasian in thupha hong pia in ah damdam in ah lampi hong kihong to. Ei phut man zong hi thei, Pasian in lampi ei phut kawm ei hanciamna hangin ah Pasian in hong hehpih in lampi hong honsak zong hi thei mate, in lampi hong kihong toto hi cih lametna kong khuavak maw hong tang toto hi cih tua hong gen beh nuam ing ei. In tua tawh kisai zongin mate Pu Kham Sang in behlap nop na nei hia? Behlap ding tu lian laitak bel om kei, mai kha mate a kik teh meeting tampi tak tu le meeting kikal ah meeting tampi tak kinei lai ciangin mate tua ciang update to nung ei, lungdam ei. Lungdam ei le. In tua tawh kisai na zongin mate i program tawh kisai update tuamtuam hiah Siamah Dim Ngai zongin ah Pu Elise zongin ah Pu Zo Tuang zongin ah Tom Kim Cing khawng gen nop om dia? Om kei Pu Chairman, lungdam ei. Kei a zong om nawn kei phot ei. Om kei Pu Suanpi, lungdam ei le. Ai ve. Pu Khawm Pau e. Ai ve le. An zong om lim kei Pu Suanpi. Oh, okay, okay. In lungdam hang ei, ZIUSA in ah i mipihte i huh theih nading, mapan theih nading, mah a in ah tanu ahi zongin ah dongta, innsung dongta dan in tuat le hang tanu dongta hong bawl in hong sem in ah a mipi khempeuh in i mapanna hangin ah hih ciang a tung zo hi hang. Mailamah zong lungkia lo in ah hih i mipihte i huh theih nading, Malaysia om Zomi 10,000 pan 20,000 kikal, India om 2,000 pan 4,000 kikal a omte zongin, Thai a omte zongin i huh theih nading pen nang le kei i vaipuak ahih mah bangin ah i sepzawhna tungtawn in ah hong kilamdang ding ahih manin ah mapang khawm dingin ah hih live a en ahi zongin ah hih thu a za a ngai khempeuh, Zomi khempeuh khatvei hong zawn phak kik nuam ing. I minam a ding, i gam a ding le i mipihte a dingin ah mapang khawm ni cih tua tawh tuni hih program tawh kisai update a khup bawl hi ni hang e. I omna tek Pasian thupha hong pia hen aw. Khat ka gen ding dena ka behlap nop khat maw. Ina, dena ka genna sungah khat ka behlap nop a bang om hiam cih leh hih Zomi Innkuan hih refugee program i hanciamna tawh maw. Ina, hih a sawt lo ina Malaysia lengla limci mahmah khat nei nu cina, tua lengla neihna munah a kisam hun ina dena kang gensa kizato ni ina ahi zong ina amau cikmah hunah tua dan a om ngei lo thuthak khat ahi manin ah tua lungdamna thu hi panin ah khat veng gen ning ina a sawt lo ina, tua vai tawh kisai a hun zui kizato lai ni cih tua dena ka gen i ka mangngilh khak le tua hong behlap kik ni, lungdam ei le. Lungdam hang e, Malaysia lama omte a dingin ah thuthak hoih khat mah tawh en om ding hi cih tua lametna om hi cih tua khat ci ni le. A za a ngai khempeuh i pankhopna hangin ah ma tangtung i ma tun zo ding hi hang cih tua khat vei hong gen kik nuam ing ei le. Lungdam hang e, mangpha man ni, i omna khempeuh ah, Kawlgam lama omte a dingin zingpha sunpha mah ta.